Кавказаа рхылҵышьҭрақәа ркультуреи рҭоурыхи ирызкны ааигәа Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарратә телехәаԥшра аканалаҿ ицәырҵит «Марџьа» захьӡу адырраҭара. Уи далахәын Аԥсуа ҭҵаара институт аҿы аус зуа аҵарауаҩ, археолог Еџье Ҭраԥшьԥҳа. Ҭырқәтәыла Анқара ақалақь аҿы университет салгеит, археологиа акәша салгеит Анқара университет. Ҭырқәтәыла аизарак ҳаман, Аԥснынтәи академикцәа уа инеиуан аизараҿы. Убра ҳаицәажәеит, ҳаибадырит, нас Гурам Гәымба сареи ҳаицәажәеит, иара ус исаиҳәеит, актәи аԥсуа профессионал археолог Михаил Мемед-иԥа Ҭраԥшь иоуп. Нас баргьы бҭраԥшьыԥҳоуп, бархеологуп, Аԥсны бааины аусура балагар ибҭахума ҳәа дсазҵааит. Сара усгьы исҭахын уаанӡагьы. Нас аиеи исҳәеит. Ус арахь сааит, Аԥсуа аҭҵааратә институт аҿы аусура салагеит археологиа акәшаҿы. Еџье еснагь Кавказ акультуреи аҭоурыхи дрызҿлымҳан, лара лҵарагьы уи иазылгеит. Ауниверситет даналга ашьҭахь, Аԥснытәи Ҭырқәтәыла инеиз аҵарауааи лареи еиқәшәеит. Усҟан раԥхьаӡа акәны иӡбахә лаҳаит аԥсуа археолог Михаил Ҭраԥшь. Уи лара лзы даара игәадурахеит. Аҽныҵәҟьа егьылыӡбеит лыԥсадгьыл ахь дхынҳәырц. Инақәырццакны ааԥхьарагьы лоуит. Лара уажәы лнапы алакуп бзиа илбо лзанааҭ. Еџье раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәызба археолог ҳәа лзуҳәар ауеит иахьа. Шықәсык абызшәа исҵеит. Шықәсык ашьҭахь спрофессиа аганахьала аусура салагеит, експедициақәа рахь аныҟәара салагеит. Стема еллинтәи аамҭа иадҳәалоуп. Ҭырқәтәыла Амшын Еиқәа ишҭоу ақалақьқәеи Аԥсны ақалақьқәеи аимадара, аизыҟазаара зегьы. Еиҳабыс ибымада, напхгаҩыс? Напхгаҩыс дсымоуп, аҭоурых факультет декан Алик Габелиа. Ԥсышәалоума ишыбыҩуа? Аԥсышәала исыҩуеит сдиссертациа. Иуадаҩӡами анаукатә бызшәа? Аԥхьа ицәгьан даараӡа, аха уажәы сашьцылеит. Есымшагьы исыҩуеит, убри азыҳәан ушьҭа ус мариоуп. Бара аспирантура Ҭырқәтәыла балгама? Ҭырқәтәылагьы салгахьан, аха убри саҟәыҵит, арахь сааит, ара еиҭа салагеит. Ушьҭа мацара диссертациа иаанхеит, егьыс екзаменқәа зегьы инҵәеит ушьҭа. Аматериалқәа зегьы еидкыланы ибымоума уажәы адиссертациа аҩра азыҳәан? Аиеи, аматериалқәа зегьы еизызгеит, Ҭырқәтәылагьы сныҟәалон диссертациа азыҳәан, арагьы еизызгеит, ушьҭа мацара аҩра саҿуп. Еџье дреиуоуп зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа. Лара диит Ҭырқәтәыла ҳҭнықалақь Анкара. Лҭаацәараҿы еснагь Аԥсны иазгәдуун, аԥсуара бзиа ибаны иныҟәыргон, аԥсшәагьы рҳәон. Бқыҭа иахьӡи? Ҳара ҳқыҭа Синоп ақалақь аҿы иҟоуп, Инџьа Меидан ахьӡуп, аԥсуаа рҭыԥ ҳәагьы ианырҵоит. Шәрацәаҩызма аԥсуаа? Ҳара уаанӡа ирацәан, аха уажәы ирацәаӡам, қыҭа аҿы инхаӡом, ҳаргьы ҳанхаӡом, аиеи. Ус аԥхынра егьи шәцалома қыҭарахь? Мамоу, зны-зынла ҳцон, аха ушьҭа ҳара ҳқыҭа зынӡа аӡәгьы инхаӡом, убас иаанхеит. Ҳара Анқара ақалақь аҿы ҳанхоит, сан Џьокәа-ԥҳа. Дара есымша аҩныгьы аԥсуа бызшәалагьы еицәажәон, Аԥсны иабау, ишԥау, аԥсуаа, ҳара ҳазусҭада, ҳашԥау, зегьы ирҳәон. Убас ҳара ҳқьабзла ҳауп есымша аҩнаҿы. Убри азыҳәан Аԥсны са сзыҳәан даҽаџьара иакәӡам. Издыруа аҭыԥ еиԥш иҟан. Сҭаацәа зегьы аԥсуа бызшәа ирдыруеит. Бара банаауаз аԥсшәа бдыруазма? Сара сыздырӡомызт, ажәақәа издыруан хәыҷык ус, аха сызцәажәаӡомызт. Ус еилыбкаауан? Хәыҷык, даара имаҷны еилыскаауан. Арахь санаа, Инна Ҳаџьымаԥҳа лыҩнаҿы сынхон, насгьы Нона Ҭхәазба лахь аԥсуа бызшәа урокқәа рахь сныҟәалон, убас дара рнапала исҵеит аԥсуа бызшәа. Имариазма, иуадаҩызма аԥсшәа аҵара? Са сзын иуадаҩӡамызт, имариан, избан акәзар, сара исҵар исҭахын даараӡа. Еџьеи лани лаби, Ердали Лемани, 2008 шықәсазы рыԥҳа Аԥсныҟа амҩа данықәла, дара илҿамгылеит, уимоу, иаҳагьы еигәырӷьеит, избанзар, ибзианы еилыркаауан ахынҳәра ишаамҭаз. Шаҟа ҵуаз урҭ Аԥсны иазхәыцуазижьҭеи, уажәы зынӡа иалыхәхон, ргәыхәтәы наӡон. Абри азы маҷк агәаӷьрагьы аҭахын, убри рылшеит дара. Еџьеи, бҭаацәараҿы бара аӡәы заҵәык боуп иҟоу. Аԥсныҟа банаауаз быԥҳа заҵәын, изларгәаӷьи Аԥсныҟа боушьҭра? Сҭаацәагьы арахь иаауеит, ицоит, маҷк Аԥсны инхоит, маҷк Ҭырқәтәыла инхоит. Убас ҳауп. Убри азыҳәан зынӡа ицәгьаӡам. Аԥсны банааи, проблемақәас ибԥылеи? Апроблемақәа ус исымаӡамызт, аха хәыҷык ашьцылара, аиеи, иаҭахуп, аха са сзын зынӡа проблемақәа иҟамлаӡеит. Избан акәзар, сара абызшәа ирласны исцеит. Убри азыҳәан имариахеит, бызшәа ианузымдыруа ицәгьоуп даараӡа. Ҭырқәтәылантәи иааз, абызшәа издыруагьы ирацәоуп. Урҭ рзыҳәан ус апроблема ҟалоит ҳәа саҟаӡам сара, аха изымдырӡо азыҳәан ицәгьоуп, избан акәзар, аурыс бызшәагьы ҳара иҳаздырӡом, аԥсуа бызшәагьы ирзымдырӡозар, ицәгьахоит. Сара Аԥсны 2008 шықәсазы сааит. Демографиа ҳара аҩны иҳарҭоит, убри аҩны исырҭеит саргьы. Ус аҩнаҿы сынхоит уажәы, даараӡа исгәаԥхоит, зегьы сыманшәалоуп, ибзиоуп. Ухаҿы иааиргьы агәрагара уадаҩын асовет аамҭазы, мшыннырцә иҟоу ҳашьцәеи ҳареи ҳаибабара абас иҟалап ҳәа. Уарлашәарала иҳабжьысуаз асалам шәҟәқәа ракәзар, атәыла ашәарҭадара амаҵзура аусзуҩцәа рнапаҿы иҵганы, уи ашьҭахь акәын ҳара ҳҟынӡа ианаауаз, иҟан зынӡа ианабжьаӡуазгьы. Аха зегьы ҿҳәарак-ҿҳәарак рымоуп, уи аамҭагьы нҵәеит, адунеи аҽаԥсахит. Иахьатәи аамҭазы аинформациатә технологиа ҿыцқәа, аинтернет саитқәа, ателехәаԥшра, арадио уҳәа ԥымкрада идырмариеит ҳаибабара. Аамҭа иара атәы ҟанаҵоит. Еџьеи иаарласны лнапаҿы иаалгеит лзанааҭ иаҵаз амаӡақәа. Уи напхгара азылуеит акымкәан-ҩбамкәан аекспедициақәа, егьлықәҿиоит дара, археологиатә жрақәа ирылҵшәаны ихәыцлыԥшаауеит акрызҵазкуа ажәытә ҭоурых аӡбахә зҳәо амаҭәахәқәа, лара урҭ лықәҿиарақәа ирхылыԥхьаӡалоит. Сара сҭема аамҭала хазы иҟоуп, аеллинтәи аамҭа иадҳәалоуп. Сеекспедициа иаҳа афбатәи, ахәбатәи ашәышықәса иадҳәалоуп, иаҳа ҳазааигәоуп аамҭала. Сеекспедициа Афон Ҿыц ақалақь Анхәа ақыҭаҿы иҟоуп. Убра ирыԥшааит хы анышәынҭрак. Даараӡа ибзиан, абаҩқәа зегьы ибзианы ишҭан, аматериалқәагьы иҳаԥшааит, амаҟаԥыџь, аҳәызба, акопио, афибулақәа иҳаԥшааит. Археологиатә ԥшаахрақәа иреиуоуп Еџьеи ажра дахьаҿыз аҭыԥ аҿы ицәырҵыз Римтәи аамҭа иатәыз еиуеиԥшым амаҭәахәқәеи, нас лара дызгәыкны ҳамҭак еиԥш дзыхцәажәо анышәаԥшьлых аирыӡ ԥшӡа. Уи аԥҽыхақәа еизылгеит, еидкылан илҷабит абас. Абри акувшин Афон Ҿыц Анхәа қыҭа експедициаҿы исыԥшааит, иԥҽны иҟан, сара исчабеит, аха абра зынӡа аԥҽыхақәа иҟаӡамызт, абри аҟара иаанхаӡап. Анышәынҭраҿы исыԥшааит. Абри кувшин иахьыҟаз анышәынҭраҿы ишьҭан абри аԥсыбаҩқәа, ахыбаҩ, ашапқәа, анапқәа, зегьы-зегьы. Абарҭ аилкаара азыҳәан анализқәа иаҭахуп, аха абри аҩыза анализ ҟазҵо алабораториа ара иҳамаӡам Аԥсны. Еџье лассы-лассы Ҭырқәтәылаҟа дцалоит, раԥхьаӡа лҭаацәа, луацәа, лҭынхацәа дрылсны илбоит, аха нас зегь раасҭа лаамҭа ззылкуа лзанааҭ иадҳәало аусқәа роуп. Лара Ҭырқәтәыла иҟоу амузеиқәа рҿы аҭоурых иазку аматериалқәа ҭылҵаауеит, аус рыдылулоит. Уигьы мариаӡам, ахарџь рацәаны иагоит, аха Аԥсны уи азы алшарақәа шрымам еилылкаауеит, иахьазы лҭаацәа лыцхраауеит. Убас ааигәа Еџье ҳара ҳанлыҿцәажәоз иҳалҳәеит Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарратә телехәаԥшра апрограммақәа руак рышҟа ааԥхьара шлырҭаз, уи иазкын Аԥсны археологиатә ҭҵаарақәа. Сара стема азыҳәан Ҭырқәтәыла сцоит, Синоп, Самсун, Трабзон ақалақьқәа рахь, амузеиқәа рахь сныҟәоит, аус зуеит, аматериалқәа игәасҭоит. Убас стема иазкны аматериалқәа еизызгеит. Сара исылшо ала зегьы сара иҟасҵоит. Иара Ҭырқәтәыла баныҟаз убас апрограммахь ааԥхьара бырҭеит, излаздыруа ала. Убри апрограмма иахьӡуп Маржье. Программа имҩаԥызго адыга ҷкәыноуп. Есымҽыша аамҭа имоуп, иара программа имоуп. Кавказ асасцәа игоит иара. Нас программа мҩаԥигоит, убри усҟангьы сара сыҟан, Аԥсны сыҟоуп, археологиа аҿы аус зуеит ҳәа, ус иаҳаит сыӡбахә. Убас ҟаҳҵеит программа. Bir kızı var. Orada da Helenistik döneme ait mezarlar bulundu. Ölü hediyeleriyle birlikte. Изызкыз иара апрограмма хықәкыла? Программа Аԥсны археологиатә аҭҵаарақәа тема убас иахьӡын. Сара ара иҟаҳҵаз аусқәа зегьы аԥхьа, анкьатәигьы убас археологиатә аҭҵаарақәа ажрақәа рыла салагеит. Иахьа ҳазҿу аусқәа исҳәеит, нас ашәҟәқәа, алитературагьы исҳәеит, археологиа иазкны, аҭоурых иазкны, ара иҭрыжьыз ашәҟәқәа, Ҭырқәтәыла иҭрыжьыз ашәҟәқәа зегьы исҳәеит, убас иҟан. Бара аԥсшәа бҵеит, аха аурыс бызшәа? Аурыс бызшәагьы исҵеит ушьҭа. Проблема сымаӡам. Избанзар, алитературагьы бара бусура аганахьала урысшәала ирацәаны. Ҳәарак, аурыс бызшәалагьы. Ҭырқәтәылантәи иаауа, нас, иашьцылахьеит русуреи руалафахәи еинаало иҟазароуп, ус иахәаԥшуеит. Егьиашоуп иара. Бара буалафахәи бусуреи еинаалоит ҳәа ибыԥхьаӡома? Иаша исҳәар, еинаалаӡом. Ҳаусуреи ҳзарплата еинаалаӡом, аха Аԥсны зехьынџьара убас иҟоуп, мацара са сзыҳәан, ма даҽаӡәы изыҳәан убас иҟаӡам. Аха убригьы ибзиахоит ҳәа схәыцуеит, убас схәыцыр сҭахуп. Аԥсуара иаҳа иабаныҟәырго, нырцәи-аарцәи ҳауаажәлар рыԥсҭазаара иабеинҵаинаало, иабанӡа шьҭибахуа ҳәа ҳлызҵааит Еџье. Абраагьы лара ишылцәажәо еиԥш, хаала, гьамала, зегь бзиабарыла пату рықәҵаны аҭак ҟалҵеит. Еинаалоит, еиԥшымкәагьы иҟоуп, аха ус ирацәаны иҟаӡам. Ақыҭақәа рҿы инхо ауаа Аԥсны, Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа иаҳа еинаалоит, сгәаанагарала. Ҭырқәтәылааи ҳареи ҳаибабара, ҳаинаалара иаҳарак еиӷьхама банааз аасҭа иахьа? Иаҳа ҳаилибакаауама? Ушьҭа еиҳагьы ирацәахеит Ҭырқәтәылантә иааз аԥсуаа. Иаҳа лассы-лассы анеира иалагеит, анхара иалагеит, сара избоз ала. Иаҳа ҳаишьцылеит. Иаҳа, аиеи, ҳаишьцылеит, аиеи, иашоуп. Ҳаилибакаауеит иаҳа. Аиеи, аиеи. Избан акәзар, арантәгьы аԥсуаа Ҭырқәтәыла ицоит, рыуацәа рахь ицоит, инхоит, уантәи арахь иаауеит, иаҳа ҳаишьцылеит, аиеи. Убри аибашьра ианынҵәоз аамҭа даараӡа ицәгьан, аибашьрагьы ицәгьан, убри ашьҭахь даараӡа ицәгьан, убри аамҭа уажәтәи зынӡа еиԥшӡам. Убри аамҭа арахь иааз рхәыцшьа ҽакала иҟаҵаргьы ауеит. Убри азыҳәан акгьы исҳәаӡом, ҳара убри ҳамбаӡеит, иҳаздырӡом. Сара сыздырӡом. Иахьа ирацәаҩума Аԥсны аара зҭаху Ҭырқәтәыла? Аиеи, ирацәаны иҟоуп, ирҭахуп, аха, Аӡы ахьышьҭрахь ихынҳәуеит, рҳәоит аԥсуаа. Зыԥсадгьыл бзиа избо зегьы рзы ихирзааит еснагь амра шәахәақәа зынԥхало уи амҩа. Ама Аԥсны ибзиоуп, иԥшӡоуп, ақәа анлеиуа. Иԥшӡоуп, сара исгәаԥхоит.